Saludu a bois amigos de Làcanas TV. S'istranzu nostru de oe est unu de cuddos chi si naran fadados, ca b'at zente chi naschet cun sa camija e b'at zente chi naschet cun su costùmene sardu. Gràtzias Andria Nonne pro esser bènnidu. Gràtzias a bois a m'aer imbitadu. Andria Nonne rimat cun Fonne e dae Fonne est faladu custu manzanu. Comintzamus, comente naraiant sos latinos, intrende in medias res. Cando est chi as iscobertu custa vocatzione pro su cantu a tenore tue? Ma siguramente prima de su de su cantu a tenore apo connotu su ballu chi comunque si ligat meda a su cantu a tenore e m'ammento unu particolare chi m'at evidentziadu una die unu unu cumpàngiu de chi cantat a tenore, in su millenoighentos-novanta andamus in Germania in su grupu 'e ballu, deo tenio dogh'annos e deo apo nau custu, deo ando torro in Germania depo bennere po cantare a tenore. Giai dae dogh'annos deo fio pensande a cantare a tenore. Ma custu ispiritu de sa de su destinu l'intendias? Sa 'oghe comente naran sos ispiritualistas, no? Si, ca deo m'ammento sempre ando faghiamus sas provas de ballu, poi 'unin prus sas setzidas in su gruppu de ballu 'aiat acumpangiada da su cuncordu, e non sas chi 'unin acumpangiadas da su sonu. E deo custos omines chi bidio cantande a cuncordu ch'abarrabo ch'abarrabo insomma ispantadu tantu chi mi los badiabo comente cada borta chi nos obiabamus comente chi esseret sa prima borta chi los bidio cantande. E duncas fortzis est istettiu custu su momentu chi m'at Carchi 'oghe m'at nau depes fina cantare a tenore. Pro cantare a tenore non naro chi bisonzet de tennere unu mastru pretzisu, però siguramente s'imparat dae chie cantat. Tue cun chie trataias de sos solistas de Fonne de tando, cando as comintzadu? Deo apo tentu sa fortuna manna de connòssere òmines chi apartenian a un'àtera sumana, òmines chi deo non los defino mastros ma bonos cunsigiadores, poite mastru deo pentzo chi cada unu depet èssere mastru de issu etotu, depet èssere bonu a èssere mastru de issu etotu, Poi sos cunsìgios bonos bi depen esser dae custos òmines chi calicunu definit mastros. E una pessona in particolare chi m'at dadu meda, chi m'at dadu issu meda e deo ateretantu che nde l'apo ciapadu a issu, est tiu Cristolu Bottaru, unu solista, unu grandu solista de de su gruppu Enal de tando. Ma paris chin issu nde bi nd'at àteros tantos chi a los elencare diat èssere una cosa meda longa. Beh, no est chi los deves elencare totus, però calicunu lu podes numenare puru, proite penso chi pro unu pitzinnu che a tie su fatu chi in Fonne su cantu a tenore tenzat raighinas prufundas e in parte finas misteriosas, rapresentan una sienda manna e si no apo cumpresu male dae àteras boltas chi amus arrejonadu, tue in sos cunfrontos issoro tenes innanti 'e totu unu rispetu mannu e finas un'ammiru, creo, no? Un'arrispetu mannu e deo apo Apo tratande chin custos òmines chi, insomma, po mene sun istètios comunque unu puntu de riferimentu po su cantu a tenore, e deo los ponio, comente si narat, a sa prova, los ponio a sa prova aende sas dimandas, comente si narat in Fonne, a prova beru, ando 'unin solos, lis dimandabo. determinadas 'osas e poi andabo e ispitzuliabo a sos àteros sa matessi 'osa chi eo dimandabo a sos àteros po biere si Si sos contos torraian. Si sos contos torraban. Efetivamente medas règulas de su 'antiu a cuncordu onnessu chi non sun règulas iscritas ma comunque règulas chi si tramandan e si depen finas cumprèndere no est fàcile mancu a las cumprèndere, beh custu deo apo tentu custu custu bellu donu dae custu dae custos òmines. E custa est una cosa de de importu maduru, pròpiu guasi illacanadu. Ma como deo ti ti fatto una pregunta chi ti diat poder fagher cale si siat de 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 sa zente, mascios e feminas chi sun iscultende custa intervista. Su tenore de Fonne non si podet cunfundere cun perun'ateru tenore, comente sutzedit a paritzas biddas non tropu eh non tropu oe in die. Però unu tenore podet èssere classificadu unu tenore de validoria massissa cando tue custu tenore non lu podes cunfùndere cun un'àteru tenore. Cales sunu sas calidades, sas particularidades de su tenore de Fonne chi faghen nàrrere a unu chi iscultat chene duda peruna custu est su tenore de Fonne? Beh, intantu po su chi apo pòtziu cumprèndere da sos mannos deo, su 'antiu onnessu est particolare in medas in medas cosas. Intantu est sa boe sa chi cumandat totu e si su cuncordu est atentu, si su cuncordu est bonu depet arrespòndere a su chi sa boe dimandat. E bi sun medas esèmpios chi si podet àere in custu custu 'antiu, siat in sa boe note, duncas in su in su cantare sèriu, comente apertura de su 'antiu, e po sighire in sos ballos, in sos mutos e finas in sos 'antios religiosos. Sa boe deo m'est capitau in totu custos annos de de aer finas paragones de su 'antiu onnessu e de su 'antiu de àteros logos, po caridade sunt totu 'antios bellos, dònnia bidda difendet e dat in mostra su su 'antiu chi lis apartenet. In Fonne deo apo bidu, no iscio, cracchi 'osa de particolare, cracchi 'osa in prus, comente si nat, una marcia in prus, fortzis po more amus mantessu meda su fattu de de su de su de sa boe comente comente prima pessone, sa boe comente guida, ecco. Ma a mie mi paret però chi sa 'oghe devet esser guida in cale si siat tenore, est comente sa prima bandela de s'Ardia devet cumandare e non bi podet ateru non bi podet aere mancu ateru cumandante in unu tenore, a bortas in paritzos tenores per esempiu sa mesa 'oghe ispuntat inue non devet ispuntare e calchi 'olta sa contra e calchi atera 'olta su basciu Canta cantu a tenore cheret nàrrere, su tenore italianu non b'intrat nudda, cheret nàrrere cantu fatu a deghile, fatu in cunsonu comente naran in Tiesi. E custu cunsonu est garantidu dae sa 'oghe. Certu. E unu un'errore mannu chi, insomma, in custos annos, namus in sos ùrtimos barant'annos, b'est istadu s'urpa de su cantu a tenore chi da unu da una parte est istètia una una 'osa bona, da un'àtera prus pagu, sunt sas sas registratziones, sas incisiones de discos, de cassetas, chi po caridade da unu latu, arripito, est istètia una 'osa bona, da un'àtera prus pagu, poite Su picinnu chi est beninde como, chi no at connotu sos òmines chi benian da un'àtera da un'àtera da un'àteru tempus, chi oe antaban in unu modu, cras antaban sa matessi croba. E la 'antaban diferente, comunque in sos proprios in sas proprias modalidades, in su propriu in sos proprios toos, in su propriu traggiu. In sas cassetas, isciortande sas registratziones, su CD, sos piciocos pian esempios solu dae ibe e diventat quasi solu una 'osa tecnica, una 'osa comente si podet narrer in su paraocchi non si podet girare a nisciunu logu, ah e custu si registran custu in conca e custu siguramente est unu dannu po sos chi sun beninde. Su su sonu e sa peraula. Cantu cres tue chi contet a cantare una poesia 'ene fata, proite a mie mi paret iscultende tzertos tenores chi non s'abbizen de custu e chi cunfinen su valore 'e su tenore in su sonu ebbia ca non rispetan nemmancu per esempiu su solista isterret e poi intrat luego su cunsonu, sa mesa 'oghe, su basciu e sa contra, mentres, pro ti fagher un'ateru esempiu chi non siat de Fonne, in su tenore 'e Orgosolo, si tue iscultas finas sa registratzione, b'at paritzos paritzas cantones in ue su solista, per esempiu unu sonetto, ti fatto s'esempiu pius pretzisu, su biadu 'e Zilio Mattana, sa vena manna, no? Comintzat unu CD cun d'unu sonetto de tiu Antoni Cubeddu, Bestis de sa prudentzia su mantu ca ses fruttu 'e sabia zenia, e lu cantat totu. Mesa 'oghe, basciu e contra intran cando isse torrat a comintzare su sonetto. Custu non naro chi si chi siat chi siat possibile in totu cantos sos sos testos, però mi paret chi su testu non naro chi siat pagu rispetadu in generale, però a bortas ti dat custa impressione, tue ite nde pensas de custu? Beh, siguramente, a parte dònnia bidda poi at at mantessu su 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 tràgiu, s'istile, s'istile suo e potho narrer una cosa, chi siguramente sa poesia da sos tempos antigos no est istada meda no est istadu dadu meda importantzia, antu est istadu dadu importantzia invecias a sa musicalidade, a sos toos, a sas a sos passaggios de su tenore chi poi sos chi incantabat sa gente, insomma, a isciurtabat. E in Fonne su repertoriu de Onne est est meda mannu e si lu potho elencare. Si, no, lu deves elencare. Lu depo elencare. Su, eh, nara, Intantu s'incominciabat a 'antare in d'unu pathu 'e arru, si nabat su pathu 'e arru, chi beniat 'antau prima de sa bogh'e notte In una 'idda de pastores b'aiat massajos puru tando, o comente est? B'at massajos puru, b'at massajos puru, meda traballantes. Ma in su matessi, certu, ma in su matessi tempus esserende traballande si 'antaban puru. Comente su massaju, apuntu, poite si nat a pathu 'e arru, a sos massajos. Ite, comente est custu tipu? Deo m'ammento sempre Su chi mi nabat unu una grandu mesuboe de Onne chi antabat in su gruppu de tiu Pitrinu Puddu e tiu Bennardinu Urreli, Benale, in Fonne connotu tiu Bennardinu Benale, chi mi nabat badiande una fotografia in unu cilleri, una gigantografia in unu cilleri de unu de un'omine bestiu a costumene in su giubu unu massaju, e nabat, si nabat tiu tiu Congeddu li naban, cussu fut unu grandu 'antadore a boe 'e arru, a passu 'e arru, e issu tiu Congeddu andabat in fatt'e su arru e andabat a 'antare una boe notte lena a passu 'e arru. Quasi imitande s'andatura de su arru. Est un'idea, la podes faghere. Beh, s'idea si si podiat àere intèndere beterende su cuncordu puru, poite sa boe sola est una boe note, lena lena lena, i. Eh, faghe unu tzinnu. Bi cheret custa s'àtera Ahi cudda chi sa rejone nde 'enit de se. E tando su cuncordu intrat, ma non solu s'isterrida benit 'atta a boe arru, ma sos toos, su i I sa gente 'udit meda atratta da custa boe arru 'udin sos toos, a toos pasaos. Sa boe note oe est i sighit sa boe, est bom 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 bom. Sa boe arru invece 'udit bom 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 bo bim bo, sighinde sa boe. Già si cumprendet cun un'esempiu. I calliunu diat calliunu diat narrere Ma est una boe notte normale? No, est una boe notte a passu 'e arru. Pius lenta. Prus lena, prus prus lenta, prus lenta, ecco. E poi? Poi si sighit in sa boe notte e tando bi sunt sos ballos, in Fonne tenimus battor ballos, non podimus ismentiare sos ùrtimos barant'annos, no iscio galu oe su motivu poite, ma est istètiu postu in su calàssiu unu ballu, su ballu 'e duos, e tando 'udit fortzis unu de sos prus antaos, tantu chi b'est finas in su filmi de Federa de Grazia Deledda, e bi sunt is immàgines, semus chistionande de una registratzione de su barantanoe de custu filmi, i b'est apuntu in sa 'Orti Cumbentu su ballu, su ballu tundu mente s'aiat unu tempus, su cuncordu in mesania i antabat custu ballu 'e duos. E tando b'est su ballu torrau, su ballu sartiu, su ballu 'e duos e su ballu 'e tres. Diferèntzias in s'andanta de. Sas diferèntzias sunt custas, i mi nabat semper tiu Cristolu Bottaro, tiu Micheli Puddu, comunque antadores afirmaos, tiu Poleddu Bua e àteros, mi naban si boles unu cunsìgiu anta su ballu torrau, issos non naban in d'unu settenariu e in d'unu endecasillabu, issos naban in d'una crucia e una longa. E su ballu 'e tres no lu antes in d'una crucia e una longa, ma antalu in duas crucias e una longa. No a sa comentaimus nois, a nois puru semus sos primos si antamus gasi, ma non si antat gasi. Dali po cada ballu su chi bolet, tando po su ballu torrau una un'endecasil unu settenariu un'endecasillabu. Faghe s'esempiu cantadu. Cale mesa funesta mi at custu piatu preparadu O fortuna molesta tot'in d'unu sa festa as cambiadu Molesta fortuna cambiadu as sa festa tot'in d'una Custu est Unu settenariu e un'endecasillabu chi andan a ballu torrau. Tando b'est su su ballu sartiu chi andat a ottonariu. Dai. Cando mi 'aso a Frantzisca in s'aposentu a sa cua fiore 'e mendula frisca mi pare sa 'ucca tua mi pare mi pare ma mi pare Custu est s'otonariu. Tando Chi est su metro de sos gosos, pro narrer in un'ateru tràgiu. Puru. Tando b'est su ballu 'e duos, ecco su ballu 'e duos puru riprendet su pròpiu sistema istròficu de su ballu torrau, tando, unu settenàriu e unu endecasìllabu. E sa diferèntzia? Sa diferèntzia est a àmbiat su passu. Dai, faghe intèndere. Su ballu 'e duos i est. Ecco, bògio narrer finas una diferèntzia Nara, nara. de su ballu 'e duos, chi a cuncordu si 'aet si 'aet tres passos, invece a sonu si nde 'aet duos. No amus galu cumpresu su motivu, però antande comunque torrat torrat su passu. E su ballu 'e duos 'aet gasi. A tie riccu mare ti sento in coro meu palpitare A tie riccu mare ti sento in coro meu palpitare Tie riccu mare ti sento in coro meu palpitare Custu est su ballu 'e duos. A diferèntzia de su ballu 'e tres, chi est duos setenàrios e unu endecasillabu, chi como bos propòngio, chi diat èssere, antamus una croba de su poeta mannu de tiu Pitanu Moretti. Sardos chi ammirades su geniu profundu de chie cantat cun potente rima sas civiles edades in su presente mundu aspiran a idea pius sublima Bos illustran tantu chi de s'amenu cantu connoschides in sartu metru e lima. Ca s'artista robustu amat su veru e pubblicat su giustu. Ma difatis cussu fut un'artista robustu su chi fentomadu tue, pessighidu dae sos printzipales de 'idda sua, però su destinu, comente si narat cun una peràula greca, sa nemesi, sa vinditta, at fatu a manera chi unu de de cussas familias chi che l'aian fatu andare dae Tresnuraghes poi diventadu sindigu l'apat torradu sos onores a Moretti, mi l'at contadu isse su custu discendente de sos pessighidores de Moretti. Ma como torra a s'arrejonu de de su cantu a tenore Faghe faghe intèndere calchi àteru mòdulu. Tando bi sunt sos mutos. Eh, sos mutos, sos mutos mi paret chi sian pròpiu diferentes dae dae sos mutos de de àteros tenores, proite indita e faghe faghelu faghelu intèndere. Intanti sos mutos nois los cantamos siat a cuncordu ma finas acumpangiados da su sonu. In Fonne s'usabat meda in sas ojubas ando ando s'acrariat una ojuba o ando unu picioccu andabat a chircare s'isposa andabat e si cantabat a mutos. Oe s'andat in su in sos messagginos in su telefono. Ma e tue comente as fatu cun s'amorada tua? Deo apo 'atu comente si 'aet oe. Però si t'aian dimandadu de fagher a s'antiga l'aias ischidu fagher. Pentzo chi eia, pentzo chi eia. E sos mutos bos 'ago biere sas diferentzias de su 'antau a cuncordu e 'antau in su sonu. Prima bos proponimos sos mutos 'antaos a sonu. E su sardu generale bolat fin'a sa nue libera su frade. E su sardu generale E mi l'as tessida tue e pro un'eternidade ohi sa cadena infernale. Custu est acumpangiadu da su sonu. E proite infernale custa cadena? Ite b'intrat s'inferru? Beh, custu Tocat comunque a lu dimandare a chie at cumpostu su sonetto. Ma custu custu muttu, si no isballio, est de de Ispanu, pentzo deo. De cale Ispana? Ausoni? Poite deo custu l'apo imparadu, l'aia intesu appuntu a tiu Cristolu Bottaru E non mi paret de ammentare de l'àere letu in nisciunu logu, fortzis m'ammento chi issu m'apat nau custu est de de ispanu. E faghe sos mutos a cuncordu. Invece a cuncordu sun gasi. Un'organu francesu lu sonat su rettore in s'altare 'e Sant'Anna. E intrat su cuncordu. Un'organu francesu, m'iscuset sa minore, si permitit sa manna mi leo sa 'e mesu. E intrat su cuncordu. Bene, e sigomente su tempus nd'ischit pius de nois e colat lestru, non dia chèrrere ismentigare de ti fàghere una pregunta subra su trabagliu nou chi ses presentende tue, chi ses preparende e chi as a presentare cun sa presèntzia de Foreddu, Foreddu, pro chie no l'ischit, est Padre Morittu, su capu de sos minores conventuales de como. Est un'ocasione 'ona pro lu saludare. Ite ite b'at in custu CD chi ses aparitzende tue? Custu CD l'apo pròtziu l'apo pròtziu àere comente prus de àteru comente documentu comunque po sa bidda de Onne, proponende su 'antiu a boe sola, su 'antiu de sos ballos de Onne 'antau a boe sola, ene sa cumpangia ene essere acumpangiau da su cuncordu. E serende aende custu custu traballu, poi apo pròtziu agiùnghere po frorire unu pagu e po more ca comunque meritan duos interpretes de su sonu comente Michelino Carta in s'armonia in sa in sa in su sonu a bua. Balanzadu medaglias puru in terras furisteras. E at balanzadu finas medaglias e Raffaele Sirussi notu pirottu. E poi comente una traccia de su tempus 'olau apo pròtziu pònnere una registratzione de tiu Badore Mendulinu estrapolada dae poi da sas bobinas de sos famosos registradores gelosos e po bìere apuntu passato e presente. Sunt degheoto traccias, est unu traballu meda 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 difficile puru a fagher o no? E poi b'at cherfidu, cantu tempus b'at cherfidu? Beh, custa cosa ch'est andende già in duos annos, comunque apo pròtziu afiniare e arrangiare e aconciare meda cosas. Comente at iscritu Giuliano Marongiu chi issu at a presentare su traballu, è stato un lavoro molto Comunque per lavori del genere ha detto ci vuole coraggio e tenet arresone, bolet coraggiu, coraggiu, coraggiu a beru. E passientzia puru b'at a cherrer. E passientzia puru, est beru. Beh, intantu calchi cosa semus resessidos a la narrer, cioè ses tue resessidu a la narrer, deo ti torro a ringratziare, bidu as chi cando non si preparat bessit naturale naturale, e Mancari si bos nd'ammentades, calicunu chi est amantiosu de de su càntigu a tenore, su sete de Nadale at a esser custa sa presentada de custu CD de Andria Nonne, nàschidu non cun sa camija ma cun su costùmene sardu. Gràtzias a bois pro sa passèntzia de nos àere iscurtadu e in bonora. Adios.